Гьуьрметлу юлдашар, Алидхуьруьн жемятдин са паюниз хъвадай яд бес жезвач. Чун и кардай кьил акъудун патал вири яд авач хьиз фидал чун райондин электросетдиз атанва, вучиз лагьайтӀа ток экв хкадарун себеб яз насос акъваз жезва, насос акъваз хьайила цикай магьрум жезва. ГьакӀ хьайила кьил акъудун патал къе чун райэлектросетда ава ва суьгьбетчияр ини руководительдин, электросетдин руководительдин заместитель Марат Шамхалов, райондин администрациядин кьилин архитектор ва жилищно-коммунальное хозяйствода начальникдин заместитель Виталик Алисенов ва и чи хъвадай церин идарадин руководитель Абдулазиз Бутаев. Квез виридаз салам алейк. Сифте нубатда, Абдулазиз стха, заз куьне и арзадин халисан диб-дувул вуч ятӀа лагьана кӀанзава. Чун исятда авай вопрос я чи Алидхуьруьн верхний часть. Цел чага алава вадеда последний где-то вацралай вниз я. Цел тежез. И язва причина, и ядни къвезвайди Алкьвадрилай. Алкьвадар насосдилай эквер хкахьайла, са тӀимил кьван, икӀ, турбаяр ичӀи жез. Турбайри гьабуруз, инал лагьайвал, электросетдин руководителдини 5 минут, 10 минут, полчаса, ам разница авай туш. Чаз накопителар авай туш, резервар авай туш, всё равно пустой жез линия. Гьа линия мад эквер хтана кутун патал где-то полтора сутка жезма, вахт кӀан жезва, вичин определённый давление хьун патал. Гьаниз килигна вацралай вниз я, Алидхуьруьн халкьдин цел къалабулух кваз, яд вахтунда агакь тийиз, ихьтин проблемаяр аваз. ГьакӀ ятӀани, ингье, халкь гьа положениеда аватӀани, бязи инсанар ава гьана, ихьтин самовольное подключениеяр ийизвай, ихьтин чиз, чпи чпиз ядни ихьтин четинвилер ава. Икьван чӀавалди, например, гьа территорияда авай тир кьуд общественный точка. Исятда 25-лай вниз хьана. ГьакӀ ятӀани инсанри чинеб кӀвалериз ялиз алахъна. Гьа патахъайни за тӀалабун я инсанривай, гайибуруз чна абур авунвайди я, предупрежденияр, срокар ганвайди я, обязательно штрафной, если тӀалабун ийиз гиляй гъун, гиляй тавун хьайитӀа, и штрафной санкция, штрафар вири арадал къведайди. Яни къвезвай цин кьадарни тӀимил я ма? Цин кьадарни тӀимил жез. А водопровод рассчитан тир куьчейрал акъудун. Только куьчейрал. КӀвалериз тухудай разрешенияр вообще ихтияр авай туш кӀвалериз тухун. И экв хкахьайла, насос акъвазна, яд тахьунин и месэла гьи чӀавалай авайди? Им уже ваз вацралай вниз я. Действительно, ва исятда эквер хкахьзавай чир гьадалай вилик стабильно халкьдал яд жезвай тир. Ну, хкахьзавай, ну, ихьтин часто хкатунар авай чир. Исятда действительно халкьдин чимивайди четинвилер гьатзава, яд авачиз, ингье причина язва гьа эквер хкахьун. Гьа эквер хкахьунга ичӀи хьайила турбаяр, там экв хтайла, яд акат хьурла, уже гидроударар жез, ихьтин турбаярни куьтягь хкатзава. Хъиткьинзава, кваз жез ихьтин лишний абурни жез ихьтин кӀвалахарни. Куьгьне линияр. Вири причина ихьтин, гила мад ихьтин, цин ихьтин ам авай туш. Единственный язва и экверин вопрос. Марат Нажмудинович, инал церин идарадин руководитель лагьайвал, себеб гьихьтинди куь гъавурда кьуна. Чна и йикъар атана квехъ галаз суьгьбетна, куьне гъавурда тур тир, санлай эквер хкахьунин себеб вуч ятӀа. Заз кӀанзава куьне мад сефер тикрар хъувуна куьрелди, вучиз и гьалда къвезвач? Ну, дугъриданни, гьам месэла хьанва, за лагьайвал йикъара. Но ана вопрос весь в том, что и по программе, значит, электрификации Республики Дагестан, шазалай кьабулнавай тир, гьам программа тир. Гьа программади квайди я и ремонтарни чи. В том числе и подстанциярни. Квез аквазва, ну, ширер яна покраска авундал къведалди куь са ам авай тир Кубанда, там, Краснодарский крайда, там, са фирма. Тада абуру налай изоляторар дегишарна, трансформаторар ремонт авурди я. Ширер язва, ну, ширерни язва, ахпа къене патари маслаяр дегишарнавайди я, там, ну, чпи жедай ремонт кӀвалахар авунвайди я. Ну, гьам авазвай тир, абурун башламишун кӀанзавай тир, будто где-то февральдиз, в конце января. Ну, квез чаз чизвал, и ам хьана, коронавирус лугьудай хьана, хьиз гьабурни акъваз хьана. В итоге они должны куьтягьна кӀанзавай тир абуру июндиз. Ну, гила агакьна чабурни гезни башламишна авуна. Гила гила фейи ада передачасина лагьайвал, абур до 15 июля гаф хьанвайди куьтягьдалди, ну, гила практически уже акьван кӀвалахар амач, наверное, куьтягьзава абуру, сад-кьве югъ. На, допустим, кӀвалахнач из-за того, что ЕГЭ аваз акурди, пакан кӀвалахиз чибурга. Голосование. Гьахьтин моментар хьана жезва. Ну, идан единственный вопрос повторять хьайи, гьабур и подстанция выводить тала, саднал запчастни са Деркентский подстанция, инлай физвайди, 35 киловольт. Момент перевода нагрузок, гьаб 5 минут къене жезва, и подходна подходна нагрузка, бес абур кӀвалахна кӀандачни. Или гьа 5 минут къене куьн гьакьван ятар физвайди, чисто накопительдиз гьим, за чисто вопрос. Пока са ремонт жеда, са кӀвалах жеда, муькуь жеда, а вопрос ам жеда туш хьи. Единственное, гьа вопрос я. Если уже вопросар куьтягь хьана, ибур ремонтарни куьтягь хьана, чаз между прочим, жикриза чун. Чаз халкьди къвегнизва, ийинизва, за мад багъишламишзава халкьдиз, ихьтин неудобствояр хьана ман ци. Мажбур я хьана, мажбур хьана. Ну, чара амач, бес пака кьвед къведа, бес чун чи ремонтар авуна кӀанда, чи хилерни атӀана кӀанда, пака чнани, между прочим, и пуд вацран къене плановый кӀвалахар садни авунвайди туш. Чна капремонтар авунвайди туш. Вот чаз капремонт гила недавно переброска авунвайди опораяр, первый фидердиз, са Деркентский патадан, первый фидер авайди Цмур патаз са пикиз кьван. 10 киловольт, гьана гила недавно переброска авунвайди, гила и суварар ибур алатайла чна уже гьа патни куьмек башламиш жезвайди. И гьакӀ хьана чи кӀвалахар янавайди кьама кьулухъ. Чаз чи планар авайди, чаз чи капремонтар авайди. Только из-за этого хьанвайди, мад багъишламишзава халкьдиз. Ну, вучиз ихьтин временно абур ма. Чухсагъул, Виталий Грамдинович, вун власть я райондин, лагь кван. Инал ихтилатар авурвал, дугъриданни, халкьдилай къвезвай наразивилер, жалобаяр гьабур авазва, гьахьтин экв какайла арадал къвезва яд вичин суткаралди агакьзавач инсанрал. Къе и 21 лагьай векда яд тахьун, има чӀехи проблема я, действительно. Яд сифтени-сифте герек са шей. Гьаниз килигна чна инал яб гана специалистриз, цӀерид идаради, экверид идаради, гьабур непредвиденный ситуацияр жезва, чун адакьазвайвал, вучиз лагьайтӀа ремонтный работы физ вичи по программе. Переводар ийида са трансформатордал муькуьдал, гьа 15 минутда, значит, анавай турбада авай яд куьтягь хьана хьиз, ахпа уже сутка кӀанз гьаниз яд хкун патахъай. За чиз и вопрос дуьз хьун патахъай, гьанал кьабулни хьи, чи дуьз план авуна, гьа источникдал, инал лагьайвал, резервный абур создавать ийидани, ёмкостар, накопителар ийидани, ахпа и эквери или са чи генератор эцигдани ам гуда. Гьа вопрос чна решать хъийида, создавать рабочая группа, вичи дуьз серенжемар кьабулда, халкьдал яд хьана кӀанда постоянно, яд, экв, къе тахьун, амма еке проблема я действительно. Гьахьтин вопросар са Алуьтхуьрел авач, чаз маса хуьрерани жезва арабир. Абур контрольдик квазва чи, инлай кьулухъни чна гьа кӀвалахар арадай акъудда, дуьз халкьдал яд, экв, газ агакьдайвал чи герек тир серенжемар кьабулда. Квез мад алава хъийидай гаф са? Ма, ам ида кьван гила инсанри мад лугьуз кӀанзава заз, например, гьикьван вадеда ихьтин ремонтный кӀвалахар инсанриз чпиз халкьдиз чиз жедайвал. Ну, и вопрос до 15-го, и подрядчикри лагьайвал, чпи до 15-го куьтягь лагьана, июльдин. Сейчас и подстанция туш, Перовский подстанция амач, набережная, гьана мумкин я хьана пайпама хьун. А са Деркентдиз исятда физва, электроконструкция физва. Ахпа, кроме того, чна чи кӀвалахар авуна кӀанзава эхир, чи хел атӀуда са, чи программа авайди, чна по са Деркент кӀвалахни жеда, са аварийный кӀвалах жеда, ну, конкретно за гьа лугьуз жедач, а плановый кӀвалахар чаз чизва. Тем более чна плановый кӀвалахар дагъ чна сразу сообщаться авайди я единый диспетчерский службадиз. Ну, анал Нариман Шамсудинович лагьайвал, совещаниедал за 10-15 дней сообщать авуна кӀанзавайди, пожалуйста, чна гьа вопросни чакай жеда. Ну, на 15 дней чакай планировать жезва, чазни чи материал агакьзавай вахт ава. Но тем не менее, за сутки, за двое суток мы передаём это единый диспетчерский. Но аварийный чакай лугьуз жедач, амма вахтунда чна сразу лугьузвайди, флан чка хкудзава. Даже са бязи магьлеяр лугьуз жеда, са мадар хкудда, чаз хилер абур тӀудай вахтунда. Мы стараемся сообщать. Ну, гьар са касди чакай лугьуз жедач, конечно. Гьана вехъ кухни зенгедабур, гзафбур передачадиз килигзавач. Ну, за чиз, Ютубдизни вегьезвайди хьи материал. Ну, за чиз Ютубдиз, гьикӀ, ну, за чиз, наверное, куьне снимать авур передача, за чиз эксклюзивдизни муькуь, гьам тир. Гьабурни гила гуда за чиз, ам система за гьа лугьуз гьикӀ аватӀа. А месэла гьал жеда. Гила сабур адаз килигиз, адаз килигзавайбур ама, допустим. Гьахьтин вопросар аваз, гьавиляй за квез вуч лугьуда кьван, ну, работаем, вучиз. Ну, санлай чна гуьзлемишзава чиз, и месэла мукьвал вахтунда гьялна куьтягьда. Сагърай.